Lamsogo bayap rok chini channel GK Tripuri khorango. Tini ang norokni bagwi swngcharni uanamasingcha facts rok haino hai tubui phaiphikha. O facts rok khwnai naikha hwnkhe cheng chengra hai phiya kubuino. Haidi hwnkhe o facts rok tamo saiman laianw. Fact number 1, Sahara o borof kwlaio. I bayap rok Sahara kaisa amo hai jaga, je jaga satung mang, haching mang, aro watwi thopsa se kwlaina kaisa imang hai. Hwnkhe borof bahai khe kwlai khwna amo belai no uanamasingcha. Haiphano 2018 o Sahara Registan o borof kwlaiwi yaksi yagra phursa wngkha. Phiya satungo golina swkang a borof rok salsa tongrwkha. Aboni sai puila 1979 o bo Sahara Registan o borof kwlaikha. Aphuru a borof 1.5 hour hairok tongrwkha. Fact number 2, swngcharo kwnwi haktoro simino Coca-Cola manthokya. Bayap rok norok saimano Coca-Cola amtwi hai drink je joto haktor hasteo no manthogo. Phiyaba North Korea 1950 ni simi tei Cuba 1962 ni simi US ni manwi rokno chajakya, abagwi Coca-Cola no borokni hao ban khai rwkha. Haiphano North Korea rok aboni sai teibo kwchak khe Coca-Cola haino cold drink swnamkha. Tei abono borok mung rwkha Ryongjin Cola eba Cocoa Sparkling mungwi. Chini Coca-Cola bai borokni Cocoa Sparkling ni bokhok rok, design rok kisa misa solai solai no. Haiphano bomo thokok amole saimanya. Fact number 3, Colombia o jotoni sai chwnajak chokhreng eba rainbow Colombia ni kaisa twima o tongo. Bayap rok chwng chokhreng tabuksak jora nokha saka rogo simi no nukkok phiya Colombia ni kaisa Cano Crystal mungwi twima o pachta juda juda colour ni chokhreng tongo. Amo nokha o nukjakma chokhreng ni sai phano teibo chwnao hwnwi sajago. O twima Colombia ni Macarena Serrania mungwi Natural Park o tongo. Bayap rok norok ulo o nature bai swnamjak naithothok twima no naina muchung khe November tal belai no kaham jora o naithothok twimani chokhreng no naina bagwi. Fact number 4, bayap rok ang puilani fact o samani Sahara Desert. O Sahara Desert agio bolong kuthuk buphang waphang bai kuplung tongmani. Sahara Desert tabuk swngcharni jotoni sai kutung desert eba Registan hwnwi sinijago. Phiya o Sahara Desert agi 6000 BC swkang belai no kaham ha tei buphang waphang bai kupulung kaisa kahama bolong tongmani. Phiya chwng khe to Sahara o bolong rok tongma nukya kho, haiphano ulo 10,000 BC jora chini o swngchar kaham kwrwng tongkhe tei weather rok swlaijak khe chini bwskangni generation rok Sahara no buphang waphang bai kuplung khwrang jiji khe nugwi phano mananw hwnwi ang kha khaio. Fact number 5, twini saka twi himwi Russia ni simi Alaska o thangmano. Bahai khe hinkhe Russia tei Alaska ni kwnwi kwcharo kaisa kotorma twima tongo. A twima masingo khe borof wngwi thango. A saka twi nwng 3.8 kilometer rok nini short journey khaimano. Haiphano abo aro legal ya. Tangwi hinkhe aroni nobar belai no kwchang, abagwi aroni borof rok phati mano, jephuru phano jesphano hamya rok wng thang mano, abagwi aroni government rok aro himnani mana khaiwi abono illegal hwnwi saklai rwkha. Phiya 2006 o khoroknwi borok adventure khaina hwnwi Alaska ni simi himwi 15 days ni bising 90 kilometer par khaiwi Russia o sogwi kha. Ulo khe Russia ni jail o chopjak kha, a rules no swbaima bagwi. Fact number 6, 2020 June o San Francisco ni Golden Gate Bridge koksao hwnwi sajak kha. Aroni borok Franciscans rok hachal ni simi kaisa kirima singcha khorang khnao hwnwi report khaikha. Phiya ulo aroni city official rok saka, abo nobar kotor railing twi laima bagwi se khorang phaio hwnwi. Tei saka nobar ni khorang amo kaisa kaham sign se, tangwi hinkhe aswk nobar kotor laibo aroni bridge mungsa phano wngliya. Fact number 7, Thailand o mwkhra rokni bagwi kaisa panda khaijago. Bisi brumno Thailand o November talni paithakni Sunday o Lopburi mungwi kaisa kami o Monkey Buffet Festival hwnwi mwkhra rokni bagwi kaisa panda khaijago. Aroni kerong kothomani mote agi kaisa mwkhra Thailand ni Rajkumar Ramani bihikno 10ta bokhorok gwnang dimani yakni phiyokha hwnwi. Abagwi a sal a mwkhrano muitu khaiwi khe Monkey Festival Phra Prang Samyot mungwi kaisa mondiro khaijago. Tei aro tongnai lukurok a festival o mwkhra hai kheno sajwgwi tongthoklaiwi khe mwsalaio. tei o festival no kaham khe palaio. Fact number 9, Hawaii ni kaisa island no nwng borof ni hatai tei samudra kinar ni satung kwnwi no thansa khe experience khaimano. Hawaii o kwnwi season tongo hwnwi sajago, kaisa khe summer tei kaisa khe winter. Phiya kubui kubui o aro swngcharni 13 ta climate ni bisingo 8 ta climate tongo. Samudra kinaro hinkhe bini temperature 32 degree Celsius wng thango. Phiya Mauna Kea, Mauna Loa hai rogo khe bini temperature 16 degree Celsius wng thango. Tini ni bagwi aswkno bayap, haino hai norok bai malai phinai amo hai teibo interesting facts video ni bisingtwi. Norok o video no interesting wngjakha hinkhe like tei subscribe khaidi tei share khaidi.